Halo The Views, apa kabarnya? Kembali lagi bersama saya Edi. Kalau ngomongin band Dream Theater, nggak lengkap dong kalau nggak bahas vokalisnya. Siapa lagi kalau bukan James Labrie. Bagaimanakah kisahnya? Dan bagaimana juga karir musiknya? Mari kita bahas. Tapi sebelum itu, siapkan dulu posisi ternyaman buat nonton dan juga cemilannya. Lalu, jadi pada tanggal 5 Mei 1963, di sebuah kota kecil Kanada, lahirlah seorang anak lelaki yang bernama Kevin James Labrie. Dari umur 3 tahun, James kecil udah sering denger lagu dari radio. Dia selalu ikut nyanyiin setiap lagu yang keluar dari radio. Dia ngikutin bapaknya yang juga suka nyanyi. Labrie mulai nyanyi dan nyoba main drum waktu usianya 5 tahun. Terus pas dia 10 tahun, dia berduet sama bapaknya, pamannya, dan adiknya. Lalu mereka nyanyi di sebuah barbershop. Waktu lajang, Labrie udah suka musik rock. Waktu usianya 14 tahun, dia udah main di beberapa band sebagai vokalis dan juga drummer. Setelah dipikirkannya lagi, akhirnya Labrie pun fokus menjadi vokalis aja daripada drum. Nah, pas dia umur 18 tahun, dia pindah ke Toronto, Kanada. Waktu umurnya 21 tahun, Labrie kursus vokal sama Rosemary Patricia Burns. Setelah gabung sama beberapa band di Kanada, Labrie langsung jadi vokalis di band Winter's Rose, di mana dia juga bergabung dengan Atlantic Records, label Dream Theater waktu itu, dan merilis album self-title mereka pada tahun 1989. Labrie ditawari solo project di Aquarius Records oleh Pierre Paradis, yaitu orang yang ngatur band Voivod. Dia ngasih tahu juga kalau band Dream Theater lagi ngadakan audisi untuk nyari vokalis. Labrie pun mengirim kaset demo dan terbang ke New York untuk ngikutin audisi penuh. Setelah menyingkirkan 200 peserta audisi lainnya, akhirnya Labrie lolos dan diterima. Labrie pun resmi gabung di tahun 1992 dan langsung ngeluarin album pertamanya bersama Dream Theater, yaitu Image and Words. Labrie punya pengaruh besar untuk nyanyiin lagu-lagu Dream Theater. Cuma ya dia memang nggak terlalu banyak ikut terlibat untuk nyiptain lagu. Bisa dibilang Labrie cuma nyiptain satu lagu di setiap album. Terhitung dia udah nyiptain 8 lagu dari 11 albumnya bersama Dream Theater. Labrie juga punya proyek solo sampingan sama Matt Glory. Dan Labrie juga udah buat 5 album solo. Lalu di tanggal 27 September 2010, Labrie ngeluarin album solo lagi yang berjudul Static in Blues, dirilis melalui Inside Out Music. Di bulan Juli tahun 2013, Labrie ngeluarin album solo lagi yang berjudul Impermanent Resonance. Terlepas dari karirnya sama Dream Theater, Labrie juga udah banyak nyanyi dan rekaman sama artis lain loh, dan sempat juga buat album tribute di tahun 1991, pas belum lama gabung di Dream Theater. Labrie nyanyi di lagu Live in Still Water di album Fates Warning Parallels. Inspirasi musik Labrie berasal dari berbagai genre yang berbeda, termasuk Sebastian Bach, Aerosmith, Metallica, The Doors, Queen, dan Muse. Labrie sering dikenal karena gaya bernyanyi tenornya. Dia terpilih oleh fans di urutan ke-15 pada Music Radar The Greatest Vocalist of All Time di tahun 2010. Selama karirnya dengan Dream Theater, suara vokal Labrie pernah menuai kritik loh, dan kata si penghujat, kemampuan vokalnya Labrie kurang bagus. Tapi Labrie cuek-cuek aja tuh dan tetap lanjutin berkarya. Sampai sekarang, Labrie tetap tinggal di Toronto, Kanada bersama istrinya Karen dan kedua anaknya Chloe dan James Abraham Labrie. Nah, itu dia tadi kisah dan perjalanan musik dari James Labrie. Kalau kalian suka dengerin lagu James Labrie yang mana? Tulis di kolom komentar ya. Saya Edi pamit undur diri dan kita jumpa lagi di video berikutnya.